A veces creemos que no estamos haciendo lo suficiente, que nuestro propósito tiene que ser algo grande, algo brillante, algo que el mundo aplauda. Pero ¿y si ya lo estás cumpliendo sin darte cuenta? Habrá gente que diga, no, es que yo en toda mi vida solo he sido un buen padre, como si eso fuera poco, ¿no? Solo un buen padre, solo alguien que estuvo, que sostuvo, que abrazó, que cuidó. La verdad es que alguien que eligió quedarse cuando era más fácil rendirse. Eso también es propósito y no todos tienen el valor de vivirlo así todos los días. O esa mujer que dice, no, yo no estudié, no trabajé fuera, solo me dediqué a criar a mis hijos. Como si formar seres humanos no tuviera un impacto en el mundo y fuera tan sencillo. Y si ese fue su propósito, sostener, proteger, amar sin medida, hay quienes piensan, solo cocino, solo limpio, solo escucho a mis amigas, solo soy esa persona que siempre está cuando alguien cae. Y si ese solo es todo, y si tu propósito es justamente eso, dar presencia donde otros sienten vacío, ser refugio donde otros ven caos. Nos enseñaron que el propósito es tener éxito, reconocimiento, títulos, pero tal vez tu propósito es invisible, tal vez no se grita, se siente. Tal vez viniste a sostener, a criar, a escuchar, a recordar a otros que aún hay amor en este mundo. Así que no digas, no he hecho mucho. Si diste amor, si hiciste un poco más fácil la vida de alguien, ya estás cumpliendo tu propósito, porque no todos los propósitos brillan, pero todos son sagrados.